ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Matamgi Manipuri Wari channel asibu thawai yauna amadi pungning changna tabiriba khudingmakki mafamda ikoknona khuramjabak loinana taram nokchari Matamgi Manipuri Wari na ngasi supuduna laksari Shunder Khuman na khut tabirakpa Ahingba Thawai aroiba saru Wari asina kari hariba haibado punna taminarse pathokchaba matamda tabiriba mayamna nungaitaba yaurabasu ngapigani khanna amuk kana khurumjari Kanta nanthokpa sungamda makhong anido fiting ngaiha kauramlaga mayadagi I ororo sentharaktuna mahaki aroiba mikupa haibado oikre thauja leibisu Kantagi asiba haksang adubu yingladuna ngaihak noklamlaga mafam adudagi mangkre Nongthina mangba ahingda thauja leibigi thawaina yumlakta koina chatuna amuk kappa amuk nokpagi khonjel mayamsu mathang tarki Kantagi asiba haksangada mayamna thengnadabana mahak sire haiba khanlamde numit masing yamsilaklabada Kantagi asiba haksangadasu patha pumtharaktuna hui haudong sa use kayagi machinjak oiraduna phibam kaina leirame Nongma nungthilama uche kapa angang khara Kantagi asiba haksang adubu thengnerame angang singaduna changshinduna yinglubadadi mamai mamitto hanna mareng chatlamlaba kanano haiba khanlamde masa singadusu machet menman taramdre angang singaduna khunnadugi ansingda pau tamlaba matungda asiba haksang ado Kanta oigani haina sinarame mahaki imungi miyoi singnasu sheplamniba mafi marosingado ubada Kantani haina khaname asumna khullado nongmagi akiba sumilaki nongma numidang wairamgi matamne nongsu khak lawba tawduna kalap su tharakle loken gi yumda lokena laima chak ising loselo nongsi su phajana su thare tawrise laimana sangladabane isu kana deda chak nganna chatholaga tumbana phare lokena aidi tanbu tansilaklabani tawrise khunna sida handak tawrukliba maungse laimana as kainom nising ai itomta chak thongma ngamlaroi loken kari amung ningsleiba laimana mayamna tumin haina badu thauja leibido khunna sida kuichatuna lei ahing chu kapagi khonjel su tai hai lokena Sidana loi khrabadubu amuk hingat bahuna bro laose sak tum thonglu lao ai sangbige nong sisu lepte tawrisi asumna mokhayani sak isang thongba loiraga charaba matungda mainak tangai haphamduna wari watai tawrami asumna mokhoi anina mai tiktuna wari watai tawri ngai matamda mokhoi gi thongaduda kok thillaga nupi amai khonjelda kana leke thongse mukta hangbiyo ingbana thawai mangga tawre kana leibage thongse mukta hangbiyo nong chubagi khonjel marak toibana lokel amadi leimasu khonjel atubu tablupna taraki lokena hai kanano ne nonglaksidabu nupi amana kaubagum toribasibo aikhoida weridra leimana Aishu tahawi numidang goire munna mukta takise ngahak leiraga hana gum amusu korle kana leibage thongse amukta hangbiyo kana leibage lokena aside ikhoida malida amukta yengbiruge leimana aishu lake makhoi anina thong adu hangdolaga yeluba matamdade nonglaga duda masa thak niktuna makhut ani konsinaraga nupi ama nongnasu pungsocholaduna leplaga leirambado ure adubu nupi adugi mamaiti uba phanglamde masamna khumjinkhibana mataw aduda lokena lao ingbana su loiramnani changlo natomdero nupi ado
mathantani haibagum mangak ado ngamlagi laimana ai nangi pirol se hongtoknaba laukthokpiruge se phadi sida leire titholam ko nupi adubu nupi adusu phadi duna masa sing ado tamna tamna tithokse loken su nupi ado kanano khangingbana nupi aduda yengduna leirame asibu kana oiri janone nupi adusu mahakki nongna solaba masamado tamna tamna nanduna taithoksari lokena leplaga yengduna leibaduda nupi adusu paitak tawna lokenda yenglage nupi adugi mamai machet khara urubada loken mihun chongba horake karino magi mamai siba leimasu nupi aduna hongnaba pirol kara puthoraktuna nupi aduda pirami nupi adugi mamaida khumjillamba samlang singado phat haidolaga leimada pirol ado lauge haina torokpada leimadi nupi adugi mamai adu urubada maninglomda khanganhange tawe nupi ado tingak yengduna le nupi aduna ngasidi aibe yum masida lehanbiyo leimana kaisu kaide ado sombu numidang nonglaksida kadaida kari nupi aduna aigine haibada kanasu leikidre malem sida itantane ai wari kone lirake leimana phare adudine nang pirolong dolagane lao inbana suloiramlani mai tingna wari sarase asumna lokenga leimaga maina talakle leimana lokenge nakong mayada changsinduna leimana achuk yam thiba nupi su leirami jani ai kaisu thidre ko maga yengnarati aidi ahanbada kiure mai masakto as loken leima tumina ngakta leyo nangina chinchisu pura songa thijabidagi hindi tanja aduda nupi ado makoigi manakta changlale leimana lao sida pamse nupi ado tamna pamtharage leimana karino nangi pijol hongtok hairaga hongtok laktrati kaidorake nupi ado wasu ngangda leimada amuk yeng lokenda amuk yeng tawduna leiri makoi anisu nupi adugi mataw aduda wasu kana haiba ngamda kibagum karigum nupi aduda yenglam nupi adugi kiraba maithong aduna nokpe tawba horaki leimadi lokengi manakta asum napsilam loken karino masi nupi sina tawrisuba masakko thisiga masibu angawbi haibadu oira sala nupi ado akiba saktamga loinana akiba khonjel lahuna khangna nokpa horale tawrokliba mataw aduda loken manakta taramba chaitub ama ta paikhalaga nupi adugi kokta saphukana tharamle khangna nolamba kiningai masak oirabi nupi ado laimaida tumina taduna laikre tawriba mataw aduda laimadi akibaga pakhatbaga pulladuna kaplaga laimaida tariba nupi aduda yengladuna leirame leimana asibu kamai tawtoino haiba pakhatna hanglame lokena karisu tawra pakhatkanu nupi se angawbi orangani leimana aidi yam kiye asibu as kamai tawtoino asibu mi kanarladi kamai tawtoino lokena kigano ai leirisidi makoi anina asumna hainaringaida laimaida taduna leiriba nupi ado mamit khangpang pangthoragi aduga hanagumna amuksu khangna nokpa horle mataw aduda makoi anima kibana amadi ngakpana kamthengkre nupi ado hiblambadagi phukawgalaga makoi anidi yenglaga akibagi masak lawraga khonjel hongna noktuna laikre nupi adugi mataw aduda makoi ani topong khanglamte nupi ado leplaga asum noklambadagi laimaida amuk phamthakre mamaida uba phanganda masamsingdo aduna khumjinkre aduga amuk noklambadagi lepkhraga hikna amuk thamoi sokna kaplakle asumna akibabi masak oirabi nupi aduna kaptuna leiringai tanja aduda lokena mukutta pairamba chaitup aduna nupi adugi makokta kalami lokena kalluba adudagi nupi ado asawba amaga loinana mamit khana yenglage aduga
nupi ado lokengi manak yorkiba khangaude lokengi ga samparaduna phaklanga panana inkhatuna thamkhre lokendi lawa sungamdre makhong makhut tingthoktuna nanthoknaba honaje leimasu tawriba matawaduda lokena pairamba chaitubado pairaga akibagi masak oirabi nupi aduda tunglomdagi ariba pangal putoktuna kalame lokendi aroiba mikup yorladuna anirak ahumla khap khap chinglamlaga thawai thakre leimasu hanba leitana nupi aduda asum kalame nupi ado leimada amuk phat onchilaknaga munna yelagi leimana hayo na kanano aikoina nawanda kari lan krage ha kaidobano lakpano sida leimana haijaba ngangjaba karisu na chungdana nupi aduna leima tamna asum tamna changchilake leimasu nupi aduna magsamda ta pairaga magsamado leithatuna masaga makoka tongan tarame mikup aduda nupi ado aduki matik harauna ka aduda kuichen chenduna kuichong lame makhoi anigi asi bhaksang adu ngaiak yenglamlaga nupi ado yum adudagi yangna chenthokre asumna nongmagi thauja leibigi thawaina khunna sida leiriba miyambu nongmagi mihat chatana phibam songna halakpadagi khunna sida leiba kinaraktuda yum hona khiba mayam ama yauribane adubu makhoigi khundagi khara chalaga leiba khun amadagi maiba ama makhoina tanarame maiba duna makhoida khangalame madudi khunna sida awaba tariba se thawai amana ningamdaba amaga loinana khunna sida naiduna leire maibagi wado tabada makhoina thauja leibigi thodoktugi matangda amata sithadana tamlame makhoigi wari ado taraba matung maiba aduna asum nairaki maibana haujikti mahaki thawai aduda haijaba nonjaba natana atopa pai thiba wagane puja ama tawraga mahakpu themduna mahaki mafam ama pidaba yaroi numit adumaktada maibaduna khungi miyam pumbaga loinana thauja leibigi sumang aduda pung jan moibung tawduna puja ama tawrame puja adu tawrukpa matamda akiba angakpa sabda kaya amasu tawrakhi adubu maibaduna mahaki haijaba mahai sijinaduna thauja leibigi thawai adubu phajinduna khongnang amagi makhongda punsinduna thamki numit adudagi mishi mina lepki adubu nongthi nongmang patan sada khongnang adugi makhongda thauja leibigi thawaina teng thaba hek tarame mataw adudagi khunna sigi miyam pumba magi mayum thadokuna khun hongnaki matam khara leiraga atopa khundagi miyoi khara amu khunda leitaba horaktuna leirakhibane ahal adugi wari ado matang asida loire ahal gi wari amula ase thauja leibigi wari tabada makhoi pumba thamoida nungai taba polame aduga akiba amasu pharame mayam hojik kari karam tawsige haina khanaba horle mayam maraktagi amana aduga hojik amu aikoigi yumda kian kangandan tawriba sina matau karamdano amana adudi aikoi su kamdau sige amana khonang pambi adudi kadawaidano aikoi su khunase thadobana paratra ahanamana khonang pambi ado tekhiba kuidre khunjai oiramna lampak masa amada hantakta tekhiba khonang pambi aduni ne khonang pambi aduna tekibana mahak khunna sida koina chatpa horakpa oigani aduna hojik mahak oinati mishi minasu yaudribanina akhang ai maiba ama tanaraga amuk tangdi yengki sida
ahana aduna hairiba wada mayam punbagi haunabi khara amana yaninglammi khara amana yaninglamde makhoi mayam ya langba mohorakki fare fare khunna sedagi hongkibana honarase laihawbana karino fanaba khanarase amanam aduna fare mayam hainarami fare aduna fare tanja aduda ikang kangudana kadomdagi humlakpa nungsit safono kallaba mana hauriba uwa pumba phukta lage habagi matagum silaki tawrliba matawaduda tilamliba miyamado kaiduna magi thokpa anappa laiba yumsingda chensinaki atia pumbasu amuba nongi mapaisingda kupsin khibana mamsinkre matawaduda makhoi pumnamak mi paiba poktuna thawai wanarame asumna ngaiak toramlaga silamba nungsit atusu nemthakre amuba nongi mapai atusu tamna mangkhiduna hanagum karisu tawkhidre numit adumaktada makhoina maiba matanaraduna makhoigi khonnatuda puraklaga maibaduna khonnadugi maramda haijaba mai sijinaduna yenglaga adugi matungda thauja leibigi mafam oinaba laisang ama khudak aduda saraduna thauja leibigi thawaiada phajin punsilaga thamlamme adubu hairiba laisang aduda thauja leibigi thawaiada kariguma matamda tengtharaduna amuk kappagi khonjelsu adumak tarami adubu khunnaduda asoka panthokpadi oikidre asumna thauja leibigi thawaiada ahingba thawai oiduna adumak leikhi wari ase matang asida loisan jabai tanja ta lojarake adubu wari ase pathok jakiba matamda soikiba lankiba kuding ngapi gani kanna amuk kanna kurum jabak loinana matung tarakpa wari kuding makta support to view haina ikonona kurum jare